Унӑн аллинче чи пӗлтерӗшлӗ пурлӑх – ача сывлӑхӗ тата пурнӑҫӗ. Паллӑ ача-пӑча хирургне Станислав Николаева халалласа паян республикӑри ача-пӑча клиника больници умӗнче палӑк уҫрӗҫ. Палӑка уҫма Станислав Николаевӑн юлташӗсемпе ӗҫтешӗсем пухӑнчӗҫ. Вӗсенчен чылайӑшӗ унпа ҫума-ҫумӑн ӗҫленӗрен вӑл ӑста тухтӑр тата шанчӑклӑ ӗҫтеш пулнине аса илчӗҫ. Станислав Николаев нумай ҫул пир-авӑр комбиначӗн медицинӑпа санитари уйрӑмӗнче ординатор тата ача-пӑча хирургӗ пулса ӗҫленӗ. 1985 ҫулта вара республикӑри ача-пӑча клиника больницин пӗрремӗш хирурги уйрӑмне ертсе пыма тытӑннӑ. Ун чухне кунта тин ҫуралнӑ ачасен хирургийӗпе сывлав органӗсен эндоскопине аталантарма пуҫланӑ. Пурнӑҫран уйрӑлнӑ пулин те Станислав Николаев паян та хӑйӗн ӗҫтешӗсене пулӑшать. Вӑл ҫырнӑ ӑслӑлӑх ӗҫӗсемпе медицина ӗҫченӗсем халӗ те усӑ кураҫҫӗ. Станислав Николаева халалланӑ палӑка спонсорсемпе ача-пӑча больницин ӗҫтешӗсем тӑрӑшнипе лартнӑ. Ку памятник вӑл Станислав Николаевичшӑн кӑна мар, пӗтӗм пирӗн тухтӑрсене асӑнса лартни тесе шутлатӑп. Мӗншӗн тесен пӑртак кӑна ҫак памятник тухтӑрсене малалла аталанса, малалла лайӑх ӗҫлемешкӗн ҫул парать тесе шутлатӑп. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Дмитрий Ковалев, Расиль Мухаметов.